Naki ere Sabina? Mbuya. Mbuya ore? Karibu ekero, mbuya ande. Eh. Mm. Ke, rero gwacha gonkaribisa? Kwani mbobe gose abageni bagokaribiswa? Ng'aki oraebie iga iga? Ah, inche beka ngotigere omochie rero iga. Monto taiyo? Ango gose gose agende konywa ebinto akoranywa kera rituko, amang'ana Igo anyancha igo ochire tari- konywa yaani siku hizi tari kondangeria? Nkorakorage nere, timaeti. Eh, igo mbuya aye, yaani obeire omokora bono, igo monto taiyo? Onde taiyo nyanchoka inche timaeti mang'ana aye takayio, taiyo iga iga, taiyo tori koigwa. Moraa, bono rere nagwera, egento nkere nkogotebia, eng'ana nere mbwate eng'ana gete engiya sana, nonye naye bakonya gokera. Ntebi ng'a gaki nachakire kogokiwa tayari, Eh. ntebi. Karagoka nonya tindagotebia. Naikire kogoka, omoyo one ore iga. Bono, by the way inche omanyete buna nde iga chisokoro nkong'ichera chire inche na omonto bwo bwa omoika. Bono, ekemaene inche na omonto bwa omoika, chisokoro nchiang'ichera, baba otenyo baba osakago, bagantebi omonto ntagete nkobe. Omogaka otenyo agochera. Eh otenyo arigoti, ante omonto ntakeire koba naye, tariiii nyanchoka. Nyanchoka tintaeti story chiaye. Gaki gaki tiagonseki. Kemaene chisokoro nabo chigontebia buna otenyo bana namoroche ne ritimo iga agontebia ng'a omonto atake omonto ntakeire kobera nere ensabino tari nyanchoka. Ore mamini pi. Otigwani bono nki nkong'ainera nyasae oyomo. Aba ninkwanchete. Nakobirwe, oche ontebie amang'ana ayio, onde nere otebie nyanchoka amang'ana ayio. Ah, nyanchoka tigana na Abanto tomenyete enyomba eyemo. Tigana na nyanchoka tata, nyanchoka no omonto oyo nere ekeura mbago gekonya kominyoka eng'encho gete timotagete. Naende nki otanya gonteberia yaani ng'a ng'a nabwate abasacha abange. Nagotebi ki? Mang'ana a nyanchoka inche timaeti pi. Timaeti. Omanyete ng'a nabwate abasacha abange naende ong'ichera naende Gaki timaeti kobiro. Omanyete. Ng'ai ngomanyera omwana oyio okobisa kera egento. Bono gaki inche ningwanchete gaki, gaki ng'anche baba. Naki ngogwancha gwanchete nyanchoka, tomenyete enyomba eye. Tingokaneti na na nabegete chifull stop kare inche timotageti. Kwanya komotebia ng'a timotageti. Komotebia korokwo tindamotebia, lakini rende ni ni buna nkomoumera next iga lasima amotebi. Aya genda rende oramotebie omanye gocha gontebia ekero nyanchoka inche gaki omo yaani Kemaene inche omonto pi. ngogotebia inche enkoro yane Nyasae omone ayetagete. Baba gaki ngwanchete, kemaene nonye ndiri ritang'ani omanyete oyonde oria eng'encho nere anconfuseti timanyeti nki atumegete. Lakini omonto nabwate nia ritang'ani naye, timanyeti gento ang'ete gati abwo lakini ngacha nkaba confused, lakini omonto natagete naye, kemaene. Omineti pi. Eh, torora mbegete chibuti inse aa by the way nonye ngotega chinko, inche banto bange mbamanyete, inche momoja noche buna okong'ancha iga, nonye na endege nabo orariene. Saii bono eng'e egesabu ng'agete chicontract nchire nkonyora gochia Nairobi, nabo ng'o tokoenda Nairobi. Nairobi? Ii. Omineti pi? Ah, bono ngocha gokogorera ebikoroto biria omonto akobeka obe omotaambe erio agotara buna Erio onya ekura kura. goeta onti tonti. Eeh. Gaki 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 tiagoonsa. Ebikoroto ngocha kokoruseria naye nkorwa Italy, Singapore, ii, nimbwate abaisigete, nagotebi amang'ana ya echicontract. Italy gaki. Gose Italy bikorina endege nko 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 nkoaka esimi, Italy birusigwe ebikoroto, yaani ase eng'encho yago. Omanyete nyanchoka ndiriaaaa Tena bwate nyanchoka amang'ana eh. nyanchoka twakorire. Eh, bono Bono aye. igo chianga igo, chianga igo na ebikoroto. Eh, kei. Lakini omanyete ango tagwancha mbeke ebinto ebi nyomba igaa. Ango ng'ai are omorebi oria ogocha iga iga tingokoira Nairobi. Omanyete konyora inche nimanyete ng'a ati nong'anchete. Korora kwarenge. Ng'a otamaete ekero omonto amwanchete akomorigereria buya iga ne- na ebiso gete noche ebiso ebi mbwate bono iga. Gose korora kwarenge. Nimaete, omanyete konyora nabo ngomete naki, nki okora ase egesagane ekio. Egesagane nkemaeti kende gionsi, tari gokora gasi. Ere aboke mambia, aragere, agende echoo, agende gotara, agende korara. Oyio na omokungu bono. Eh, bono omanyete, naki gekero chisokoro chia chiang'icherete chi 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 chikwerende chi. Aye chisokoro chiakorire buya, omanyete bono iga, buna twanchaine iga kende nkeiyo kerache. Eh, bono aye amang'ana eh, barankuna tata. Gaki gaki ore omuya, Eh. inche ningwanchete tiga. Amora iga egari Omanyete ene nabo yane arache bono. atonyore iga iga. Orori, oria gwagochi konywa oria oria agoya akorara ekero abumere. Nabo arache chinsa chinde chionsi, tigana na amang'ana ankora ki. Eh. Tiga omanyete inche ting'ancheti amang'ana ayio. Yaya eh. Lakini ningwanchete aye Ong'anchete? nakombwate. Nong'anchete? Igo nkobwate? Eh buna ombwate, lakini nabo korabwate nyanchoka iga? Yaya inche namobwatete, yaya namobwatete. Omineti pi, lakini ngwanchete. Abuchi buchi. Tiga. Abuchi.